Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah an-nabiyil amin wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Tajuk kita pada hari ini muka surat 284. Obat marah setelah bergelojak. Maksud tajuk ini iaitu apabila muncul kemarahan dalam diri kita, bagaimana untuk kita meredakannya ataupun kita mengubatinya. Apa yang telah kami sebutkan di atas, yakni sebelum ini, adalah tentang mengikis habis amarah dan sebab-sebabnya agar tidak bergelojak. Jadi sebelum ini dia berusaha untuk menjadikan kita ini seorang yang tidak memiliki sifat marah yang melampau. Jadi daripada awal lagi kita cuba membendung. Namun kadang-kadang perkara itu dia berlaku juga. Berlaku juga. Kemarahan itu, kemarahan yang melampau lah yang dimasukkan di sini. Sebelum berlaku kita cuba untuk kawal. Tapi kalau kita dah berlaku dalam diri kita, kita perlu untuk mengawal juga. Kawalan sebelum berlaku dan kawalan selepas daripada berlaku. Macam mana kita nak meredakan kemarahan. Jangan bagi meluap-luap. Ataupun kalau telah meluap-luap pun maknanya tidak sampai menjadi reaksi. Tidak menimbulkan reaksi lah dalam menimbulkan tindakan kita. Maka di sinilah yang dia akan sebut ubat dia panggil. Jika terjadi gelojak amarah, maka ia harus bertahan agar tidak terdorong untuk memperturutkannya. Dia kena tahan lah, jangan turuti kemarahan itu. Sehingga mengakibatkan perbuatan tercela, sehingga lahir reaksi ataupun perbuatan yang mazmumah, yang tercela. Bila amarah bergelojak, maka harus diobati dengan ma'jun, dengan adunan ilmu dan amal. Dengan adunan ilmu dan amal. Obat ilmu yang dimaksudkan ialah 6. Dimulakan dengan ilmu. Jadi Imam Al-Ghazali, kalau kita perhati pendekatan dia ataupun teknik dia dalam mengajar kita Riyadhatun Nafs, melatih jiwa ini merangkumi 2. Yang pertama ilmu. Kita bertindak bila-bila masa pun dengan ilmu. Dan kita tidak beremosi. Bila kita berdepan dengan suatu situasi apapun, kita menjadi ahli fikir. Menjadi ahli fikir. Tidak ada yang kita buat itu semata-mata emosi. Yang pertama. Yang kedua adalah amalan. Kita cuba melakukan sesuatu sesuai dengan ilmu yang kita pelajari itu. Jadi begitulah juga untuk bila kita berada dalam keadaan marah, kita kena tangani yang pertama sekali dengan berfikir. Dengan ilmu. Yang kedua, kita bertindak sebalik daripada kemarahan itu. Itu akan diajar oleh Imam Ghazali dalam berikutnya. Hari ini kita baca, mudah-mudahan boleh kita selesaikan. Ada 6 semua. 6 ilmu untuk kita mengawal kemarahan. Yang pertama kata dia, hendaklah ia merenung berbagai nas, yakni Al-Quran, ayat Al-Quran ataupun hadis yang berbicara tentang keutamaan menahan marah, memaafkan, keutamaan memaafkan orang lain, santun, penyabar dan bersabar. Sehingga muncul keinginan untuk mendapatkan pahalanya. Jadi bila kita mengetahui kelebihan-kelebihan ni lah, kelebihan menahan marah, kelebihan memaafkan orang lain, kelebihan bersabar. Jadi timbul keinginan untuk mendapat pahala. Besarnya keinginan untuk mendapatkan pahala ini pada gilirannya akan mampu menahannya dari melakukan pembalasan dan
memadamkan amarahnya. Walaupun dia dah timbul kemarahan, orang menghina, mengeji dia, tapi dia sabar, dia kata tak apalah. Saya nak pahala menahan kemarahan. Allah janjikan orang yang memaafkan akan mulia. Dalam satu hadis Nabi SAW bersumpah bahasanya tidak maafkan seseorang itu akan orang lain melainkan zadahullahu izzan. Allah akan menambahkan kemuliaan bagi dia. Dia bawa contoh seperti ini. Sayyidina Umar radhiyallahu anhu. Malik bin Aus bin Hadasan berkata, Umar, yakni Sayyidina Umar radhiyallahu anhu pernah marah kepada seorang lelaki, lalu merintahkan agar lelaki itu dipukul. Kemudian aku berkata, aku Malik bin Aus ni, dia berada bersama dengan Umar, dia kata kepada Umar, wahai Amirul Mukminin, Allah berfirman, Allah Subhanahu wa taala berfirman, khudil afwa wa'mur bil urfi wa'arid 'anil jahilin. Surah Al-A'raf ayat 199. Jadilah engkau pemaaf, kata Allah, dan suruhlah orang mengerjakan ma'ruf serta berpalinglah dari orang-orang yang jahil, orang yang bodoh. Jangan memberi reaksi kepada dia. Dia bodoh, biarlah dia bodoh seorang-seorang, jangan kita pun turut bodoh juga. Itu mana wa'arid 'anil jahilin. Lalu Umar baca ayat tersebut. Bila dibacakan kepada dia, dia baca balik Umar. Dia baca balik ayat itu. Dan merenungnya. Umar radhiyallahu anhu adalah orang yang banyak merenungkan ayat apabila dibacakan kepadanya. Setelah mentadabbur ayat tersebut, lalu Umar melepaskan orang tersebut. Jadi kita begitulah. Setiap situasi kita tu, kita cuba kaitkan dengan ayat Quran. Tapi memerlukan kepada kita ni sentiasa berinteraksi dengan ayat Quran, hadis-hadis Nabi lah. Ketika jiwa kita ini ditimpa dengan riak sebagai contoh. Jadi kita renung, ambil masa berfikir. Itu kita sebut tadi, kita ni, Imam Ghazali, daripada keseluruhan kitab ni kita boleh buat kesimpulan bahawasanya dia ni nak kita ni menjadi, dipanggil orang yang sentiasa berfikir, tafakkur. Mengikut situasi kita. Ini sekarang kita tengah baca tentang marah, maknanya kita sentiasa memikirkan. Bila kita nak marah saja kita fikir, perlukah marah? Ini adakah marah kita ni dah berlebihan ke ataupun bagaimana? Jadi di antara dipanggil bahan berfikirnya adalah ayat Quran ataupun hadis Nabi SAW. Umar bin Abdul Aziz pernah memerintahkan pemukulan seseorang. Kemudian ia membaca firman Allah dan orang-orang yang menahan amarahnya. Lalu Umar berkata kepada surah Ali Imran ayat 134. Yang dibaca wal kazimin al-ghaiz, surah Ali Imran 134. Amar Umar bin Aziz bidarbi rajulin thumma qara'a qawlahu ta'ala wal kazimin al-ghaiz. Faqala li ghulamihi khallis anhu. Tadi dia nak suruh pukul, tapi dia berhenti ketika dia baca ayat Quran. Dia baca untuk diri dia sendirilah. Walladhi Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surah Al-Imran, "Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ardu 'iddat lil muttaqin." Kemudian Allah Taala menyebutkan yang syurga, bersegeralah kamu kepada mencari keampunan Allah dan mencari syurga yang luasnya terbentang sekeliling langit dan bumi. Disediakan syurga itu kepada orang-orang yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Siapa orang bertakwa? Alladzina yunfiquna fis sarai wad dharra. Orang yang menginfakkan hartanya pada ketika senang ataupun pada ketika susah. Wal kazimin al-ghaiz, dan orang yang mampu menahan kemarahan. Ini ayat ni lah. Wal afina 'anil nas, dan memaafkan manusia lain, orang lain yang melakukan yang bersalah kepada dia. Bermaknai dia
Allah yuhibbul muhsinin. Allah suka kepada orang-orang yang berbuat baik, lakukan pembaikan. Akhirnya dia kata pada pembantunya, kita usahlah pukul dia, bebaskan dia. Yang kedua adalah mengancam dirinya dengan hukuman Allah. Jadi bila sedang bergelojak kemarahan itu, kita hendaklah mengancam diri kita sendiri dengan hukuman Allah Ta'ala. Iaitu dengan mengatakan, berkata pada diri sendiri, kuasaan Allah atas diriku lebih besar. Ya, wahai diri, kekuasaan Allah ke atas dirimu lebih besar. Ya, berbanding kekuasaanku atas orang lain. Jika aku melampiaskan amarahku kepadanya, nescaya aku tidak akan selamat dari murka Allah kepadaku di hari kiamat. Sesungguhnya aku lebih memerlukan kemaafan dari Allah. Jadi itu dia, mana sentiasa bercakap dengan diri sendiri. Yang ketiga adalah ia memperingatkan dirinya akan akibat permusuhan dan dendam. Jadi bila orang melakukan sesuatu pada kita, kita nak balas balik dendam ataupun kita balaslah, maka orang itu akan balas balik. Maka dia akan berlarutan. Berlarutan. Jadi bila kita timbul gelojak kemarahan, kata Imam Ghazali, hendaklah kita memperingatkan diri kita akibat permusuhan dan dendam. Kesiagaan musuh untuk membalasnya. Jadi bila kita balas, maka kita akan menimbulkan lagi permusuhan. Dan permusuhan dan musuh akan bersiap sedia untuk balas semula. Sebab upaya untuk menghancurkan tujuan-tujuannya. Kita ada matlamat kita. Bila kita banyak musuh, musuh akan berusaha untuk menggagalkan tujuan-tujuan kita, matlamat kita. Dan rasa gembira atas berbagai musibahnya. Rasa gembira atas berbagai musibah. Jadi musuh akan seronok bila kita ditimpa musibah, padahal ia tidak akan terlepas dari berbagai musibah. Kemudian ia mengancam dirinya dengan berbagai akibat amarah di dunia. Jadi kita ia di sini merujuk pada orang yang sedang marah itulah. Hendaklah dia mengancam dirinya dengan berbagai akibat amarah di dunia. Sekalipun dia tidak takut akibat di akhirat. Itu belum akhirat lagi. Sudah menimbulkan berbagai akibat. Bayangkanlah di akhirat nanti, bagaimana lagi kita nak berdepan dengan hisab Allah pada ketika kita sedang marah, lalu timbul daripada kita reaksi yang berlebihan. Yang keempat adalah ia merenung betapa buruknya gambar dirinya pada saat marah. Jadi kita cuba tengok macam mana renung itu, iaitu kata Imam Ghazali, dengan mengingat gambaran orang lain ketika marah dan merenung tentang buruknya amarah pada dirinya. Ini pada mana kalau kita tengok orang lain, cuba kita renung orang lain. Macam mana muka dia ketika marah? Segak ke tak segak? Pasti huduh lah muka ni bila marah ni. Dengan matanya, dengan tengok, boleh tengok lah. Jadi kalau kita marah, kita pun akan jadi, muka kita pun jadi macam tu, kata Imam Ghazali. Jadi kena terenung. Kemudian menyamakan orang yang marah dengan anjing galak dan binatang buas, dan menyamakan orang yang penyantun dan meninggalkan amarah dengan para nabi, para ulama, para wali, ulama dan orang-orang bistari. Jadi maknanya bukan menyamakan orang itu, bukan kita memandang pendek. Di mana kita dalam gambaran kita, cuba kita mana kita sentiasa menyamakan. Kalau orang marah ni, dia macam salakan anjing. Dia macam singa, macam binatang buas. Itu gambaran dia. Tapi kalau orang yang cool, orang yang sabar, dia sama macam nabi-nabi, wali-wali. Jadi kita pun tanya, kamu nak sama seperti nabi-nabi, wali-wali ke, atau kamu nak sama seperti anjing? Itu maknanya kita sentiasa membuat gambaran dia panggil. Sebab itu di antara kekuatan yang Allah Ta'ala berikan pada minda manusia ialah kekuatan takhayyul.
dia boleh imagine, dia imagine. Dan imagine tu, maka dia boleh mengandaikan sesuatu, boleh membentuk dirinya mengikut apa yang dia hadirkan dalam pemikiran dia tu. Jadi tentu kita tak nak kita ni seperti anjing galak ataupun seperti binatang buas. Sebaliknya kita ingin kita ni macam Nabi-Nabi, para awliya Allah dan sebagainya. Cantik wajah mereka, tenang jiwa mereka. Lalu memberi pilihan. Setelah dia gambarkan itu, dia memberi pilihan pada dirinya. Apakah ingin menyerupai anjing dan orang hina ataupun menyerupai para ulama dan Nabi dan juga awliya tadi. Hal ini dimaksudkan agar jiwanya cenderung untuk meneladani mereka jika memang masih punya akal sihat. Sebab itu pakar-pakar motivasi, kalau kita baca buku-buku motivasi, apa saja matlamat kita cuba bayangkan orang yang sudah mencapai matlamat itu. Setiap hari kita bayangkan kita jadi kaya. Ini bagi motivasi kaya lah. Kita bayangkan orang kaya naik kereta mewah, rumah besar, nak melancong ke mana-mana pun boleh. Kita bayangkan. Jadi itu akan beri motivasi pada kita untuk menjadi seperti dia. Jadi sekarang ni kita nak jadi orang baik. Sebab tu kita kena selalu bayangkan. Dan paling baiklah. Di antara benda yang kita boleh buat di antaranya adalah kita baca kisah-kisah orang soleh, para nabi, para anbiya, para wali Allah, kisah orang soleh. Jadi insya-Allah akan mendorong kita untuk menjadi seperti mereka. Yang kelima adalah yang merenung sebab-sebab. Yang kelima adalah yang merenung sebab yang mendorongnya untuk melampiaskan dendam dan menghalanginya dari menahan amarah. Kerana pasti ada sebabnya seperti bisikan syaitan dan sebagainya. Jadi kita sebelum kita nak marah tu, marah keterlaluan, kita cuba renung, pasal apa nak marah? Apa sebab saya perlu marah? Maka bila kita renung itu, kata Imam Ghazali, maka akan timbullah rupa-rupanya bisikan syaitan. Syaitan kata apa dekat kita? Syaitan kata, orang ini menganggapmu tidak berdaya, menghina dan membuatmu terhina di mata orang. Syaitan kata kat kita, kalau kamu biar dekat dia, kamu tak marah balik, nanti orang akan kata kamu ni hina. Kamu ni lekeh. Terhadap bisikan ini, tidaklah ia berkata pada dirinya sendiri. Jadi bila dia ambil masa dia renung, sebab apa marah? Apa yang mendorong dia marah? Rupanya bisikan syaitan. Maka bila dia menyedari hakikat itu, maka dia akan kata pada diri sendiri, sungguh heran, wahai diri, kamu enggan bersabar sekarang tetapi tidak enggan menghadapi kehinaan pada hari kiamat. Mana kamu malu orang kata kamu hina di dunia bila kamu tak marah balik. Tapi cuba bayangkan, kalau kamu marah semula, kamu akan jadi hina di sisi Allah. Bagaimana kamu di akhirat nanti? Pilih sekarang ni. Nak hina di akhirat ke ataupun nak hina di dunia ini? Kamu tidak rela dianggap hina di mata orang, tapi kamu rela menjadi orang hina di sisi Allah, para malaikat dan para nabi. Apakah kamu lebih rela untuk dianggap hina di sisi Allah nanti di akhirat? Dianggap hina oleh Nabi Muhammad SAW dan juga malaikat Allah. Bila menahan amarah, hendaklah ia menahan amarah kerana Allah. Dan hal ini sungguh besar pahala di sisi Allah. Lalu apa pedulinya aku dengan anggapan orang? Jadi bila kita ada sedar ni, kita ambil orang nak kata aku hina kerana aku melakukan apa pun kerana Allah. Lillahi ta'ala. Jadi sekarang ni tak perlu marah. Lainlah kalau perlu marah, contoh di medan perang dan sebagainya. Ataupun marah-marah yang tidak keterlaluan. Kehinaan orang yang melimpaskan dendam terhadap dirinya di akhir di kiamat jauh lebih besar berbanding kehinaannya seandainya ia melampiaskan dendam sekarang. Mana kalau dia melampiaskan dendam sekarang ni, mungkin orang akan kata dia hero sebagainya. Tapi di akhirat nanti dia akan menghadapkan kehinaan yang lebih besar. Kalau daripada kehinaan berbanding di dunia ini.
Apakah ia tidak ingin menjadi orang yang berdiri apabila diseru pada hari kiamat? Hendaklah berdiri orang yang pahalanya ada di sisi Allah. Mana pahala menahan kesabarannya ada di sisi Allah. Allah Ta'ala jemput kita untuk ambil pahala itu. Lalu tidak ada yang bisa berdiri kecuali orang yang pemaaf. Jadi bila Allah Ta'ala panggil di akhirat nanti orang yang pemaaf untuk beri pahala, tiba-tiba kita tak boleh bangun sebab kita bukan pemaaf. Hal ini dan orang yang seumpamanya termasuk pengetahuan iman yang harus diulang-ulang dalam hatinya. Ini semua berkait dengan makrifah iman dalam hati kita. Kalau makrifah ini ada dalam hati, dia akan muncul lah pada ketika kita berdepan dengan satu situasi. Tapi kalau makrifah yang tak ada dalam hati, jadi benda tak ada. Dia tak akan muncul lah. Makrifah iman ni kalau tak ada dalam hati, bila kita berhadapan dengan situasi, maka kita akan berdepan dengan kejahilan. Benda tak ada dalam hati, maka dia tak timbul, dia tak membentuk perilaku kita. Yang keenam, takhir, hendaklah ia mengetahui bahawa amarahnya adalah termasuk ketakjuban terhadap berlangsungnya sesuatu menurut kehendak Allah, bukan menurut kehendaknya. Jadi orang yang marah ni, sebenarnya dia sebenarnya tanpa dia sedari, sebenarnya dia tidak redha dengan ketentuan Allah. Dia tidak redha dengan ketentuan Allah. Soalnya dia merasakan bahawa kehendak dirinya itu lebih tinggi daripada kehendak Allah. Mana dia takjub dengan diri dia sendiri, lebih bertakjub dengan ketetapan Allah Ta'ala. Sebab itu kita perlu marah mengikut kehendak Allah juga. Kalau kita lihat memang yang ini memang kena marah, kena lawan sungguh-sungguh. Contoh macam di jihad dia panggil. Tak apalah, Allah Ta'ala yang menghendaki untuk kita memerangi dia sampai tahap kita membunuh dia, bukan takat marah pasal sampai tahap kita membunuh. Tapi kalau kita berdepan dengan sama-sama saudara Muslim, dia menghina kita, ya, kita tak boleh menghina dia balik. Sebaliknya kita sebut dekat dia, saya boleh untuk menjawab semula, tapi kita sebagai orang Islam, kita tak boleh bermusuh. Sebaliknya kita macam tu. Mana orang jahil, kita tetap mesti jadi orang alim, orang berilmu. Sebab tu Allah Ta'ala kata, wa'arid al-jahilin. Berpalinglah Muhammad SAW daripada orang jahil. Jadi kalau orang menengking kita tengking dia balik, maka kita dengan dia sama-sama jahil. Ya? Baliknya kita tegur, kenapa kamu tengking saya? Tak bolehkah kamu sebut elok? Kita sebagai seorang Muslim, kita kena menghormati. Saya kena menghormati kamu, kamu kena menghormati saya. Jadi baru begitu. Bila-bila masa pun kita berhadapan dengan ilmu, bukan dengan kejahilan. Dan sekalipun dia marah-marah, dia menengking kita, itu adalah dipanggil di antara ketentuan Allah. Nah, di mana dia menjadikan sifat manusia ni dia ada orang panggil berpasang-pasangan. Kebetulan Allah Ta'ala menjadikan kepada dia itu sifat mazmumah. Jadi kita kena jadi orang yang cover sifat mazmumah itu dengan mahmudah. Bila dia mengalihkan sifat mazmumah, kita lahirkan sifat mahmudah, dia jadi neutral. Tapi kalau dia menzahirkan mazmumah, menengking, kita mazmumah juga, maka dua mazmumah. Jadi sebab itu. Lalu bagaimana ia berani berkata, kehendakku lebih utama ketimbang kehendak Allah. Jadi begitulah. Kita selesai 6. Ilmu menahan kemarahan dengan ilmu. Sedangkan obat amal pula, menahan kemarahan dengan amalan pula, ialah mengucapkan aku berlindung. Mana setiap kali timbul kemarahan yang meluap, maka dia ucapkan a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ini kita akan baca lagi lah dalam bacaan yang berikutnya. Wallahu a'lam bishawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi insya-Allah.